Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала», ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: аԥсуа школқәа мыцхә ҟалаӡом. Цандрыԥшь аҳаблаҿы аԥсуа школ аартхоит 2025 шықәса рзы. Аҭоурых азыхынҳәра: Тҟәарчал иаатит ашахтиор имузеи. Абарҭ егьырҭ атемақәеи асабшалатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿы аԥсуа школ аартра азгәаҭоуп. Уи азы ажәытә хыбра еиҭашьақәыргылатәуп. Сынтәа иалагӡаны иазгәаҭо аусурақәа, иарбан шықәсоу иара аҵаҩцәа анаднакыло, абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара лҽазылкит сколлега Амра Зарандиаԥҳа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Гагра араион аҿы 18 ашкол аус руеит, урҭ рахьтә ԥшьба ихарҭәаау аԥсуа школқәа роуп. Цандрыԥшь аҳаблаҿы аԥсуа школ ыҟаӡам, аԥсуа секторқәа ҩба аус руеит. Аҭагылазаашьа аԥсахразы иӡбан ԥасатәи ашкол ахыбра аиҭашьақәыргылара ахацыркра. Зыӡбахә ҳәоу ашкол ахыбра ари асовет аамҭазын ақырҭуа школ акәын араҟа иҟаз. Аибашьра ашьҭахь ирацәан аҳәынҭқарратә хыбрақәа, аҳәынҭқарра иацәыӡыз еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Абраҟа иазгәасҭар сҭахуп, уажәшьҭа инеиԥынкыланы ҩышықәса ҵуеит Гагра араион ахадара аҵареи акультуреи русбарҭақәа рахь иаҵанакуа ахыбрақәа аинвентаризациа ҳаҿуижьҭеи. Ари аус макьана ихыркәшаӡам, иахәҭоу қьаадла реиқәыршәара азын. 2022 шықәсазы зыӡбахә ҳәоу ашкол Гагра араион ахадара аҵара ҟәша абаланс ахь ииаган. Убри инақәыршәаны, Гагра араион ахадара аусуратә план инақәыршәаны, ҳгәы иҭан, ҳгәы иҭоуп, нас ари ашкол аремонт ҟаҵаны, аԥсуа школ араҟа аартразы. Ашкол аиҭашьақәыргыларазы хара имгакәа аусурақәа ирылагоит, ашықәс нҵәаанӡа уи азы Гагра араион биуџьет аҟынтәи 15 миллион мааҭ азоужьхоит. Аԥсуа школ аартра ахьазгәаҭо ахыбраҿы иҟаҵатәу даара ирацәоуп, аха раԥхьа инаргыланы араҟа аԥенџьырқәа ҭадыргылоит. Цәыббрамза анҵәамҭазы ҳнапаҿы иҳауеит апроект-смета, ари ашкол аиҭашьақәыргыларазын заҟа харџь аҭаххо араион биуџьет аҿынтәи. Актәи аетап аҿы аԥенџьырқәа 3 миллионки 622 нызқь мааҭ ақәырӡхоит. Ари аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҳҵахьеит, анагӡаҩи ҳареи ҳабжьара. Уи анаҩсан апроект нышьҭаҳхлак аамышьҭахь, ҳазҭоу ашықәс анҵәаанӡа ахәҭак, зыӡбахә ҳәаз ахәҭак аԥара азоужьхоит. Асовет аамҭақәа рзы иргылаз ашкол ахыбра ӷәӷәоуп, аха иаҭахуп аиҭашьақәыргылара, араҟа зегь азԥхьагәаҭоуп, инацҵаны акгьы аргылара аҭахӡам. Ашкол иара изшколыз еиԥш иҟан, нас аибашьра ааилгеижьҭеи ари ашкол аҿы ашкол ҳасабла аус ауӡомызт, ишыжәдыруа еиԥш, иара иҟоу зегьы ахыбра амоуп, аиҭашьақәыргылароуп иаҭаху. Аԥсуа школ аартра саԥсыуп зҳәо аӡә даҿагылап ҳәа сыҟам. Аԥсуа школ аартра ҳажәлар гәадурала иазнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩцәа рзыҳәаны, аиашазын, Гагра араион аҭагылазаашьа уашәшәыроуп, имаҷуп, иаҳзымхо аспециалистцәа рацәаҩуп, излауала иахьатәи ашколқәа, 18 ашкол рҿы инагӡоуп арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара, аха издыруеит ишыҟало ауадаҩрақәа, иахьатәи аамҭазы абиуџьет хырхарҭахь аусура инеиуа ауаа еиҳарак аҿар рхыԥхьаӡара маҷуп. Цандрыԥшь аус зуа аԥсуа секторқәагьы нап рыдкылоуп, аҵара шықәс иалагаанӡа уаҟа акласстә уадақәа реиӷьтәразы аусурақәа цоит. Ҳаплан ишарбаз ала, Цандрыԥшьтәи аҩбатәи ашкол аԥсуа сектор аиҵбыратә класс, рыклассқәа рхаҭабзиара аиӷьтәразы аԥсуаа ргәацԥыҳәаны ашкол ахь, аԥсуа сектор ахь инеира азыҳәаны, ҳаплан ишарбаз ала, иахьатәи аамҭазы аремонт усурақәа ацара иаҿуп, аԥсуа сектор аиҵбыратә класс ахәыҷқәа цәыббрамзазы иахьнеиуа рыклассқәа рхианы иҟаларц азыҳәаны. Ҳгәы иҭоуп, нас, 25-тәи ашықәс аҿынӡа ихарҭәааны аԥсуа сектор анагӡара азыҳәаны, убри аԥсуа сектор хазы школны аигаразын. Сгәы иаанагоит, ашкол ҿыц ргылан ҳаналгалак ашьҭахь, Цандрыԥшь аҳаблан иқәынхо аԥсуаа, иҟоуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы Гаграҟа аԥсуа школ ашҟа зхәыҷқәа аазгогьы, урҭ рхәыҷқәагьы ари ашкол ҿыц ахь инеип ҳәа. 2021-тәи ашықәс арбагақәа рыла Цандрыԥшь 5162-ҩык ауааԥсыра нхоит, аԥсуаа 1013-ҩык. Егьырҭ зегьы еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа роуп. Аԥсуа школ аартра ахьазгәаҭоу ахыбра аибашьра ашьҭахь қьырала иган. Уаҟа иара зызку акәымкәа, аԥсшьарҭа ахырхарҭа змоу ахыбра алхразы иԥсахын ахыб. Акласстә уадақәа рҿы аҭыӡқәа наскьаган, ауадақәа ырҭбаан. Аха иҳәатәуп, ари обиект ахатәтәрахьы ишиагам, аҳәынҭқарра иатәуп. Сергеи Уасил-иԥа, ԥсаҭа бзиа Багаԥшь президентс даныҟаз, абра автоколоннаҿ еиҳабыс аус зуан, автобус ҿыцқәа раагара абрахь, Урыстәылаҟа ҳцон. Ҳшааиуаз абри акәакь аҿы аанда еимыхны, аибашьра аамышьҭахь ишыҟаз иҟан, амна еимыхны аанда ҿыц иаҿын џьоукы. Арахь исызԥшын, нас, аҩызцәагьы, нас, ара Аԥсны араионқәа рҟынтә ирацәаны ҳаиццон. Сааинҿасын, минуҭк шәызҿи, абра аанда ҟаҳҵоит. Уи збоит аанда шыҟашәҵо, иара закәи ари, ара ашкол ыҟан. Агостиница сыргылоит, иҳәеит. Узмилаҭ дуӡузҭа, сыгрекуп, иҳәеит. Ари уҩызҭада, ари ашкол ауп, ара умҵа. Исырҭеит азоуп, нас, нас иааугәамԥхо иаахәажәаны даасацәажәеит, саргьы аамҭагьы сымамызт, сцеит сара, ԥшьымш, хәымш роуп автобусқәа ҳаманы ҳанаа, иаразнак абри азҵаара сашьҭалт сара. Араион ахадара, атәыла анапхгара ари азҵаара зегьы рҟынӡа инаган. Сергеи Уасил-иԥа иҟынӡагьы ҳнанагеит, абри изҭада, шәҟәыс имеи, бахьшәыс имоу, абри ҳшаҿыз убасҟан Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара далҵт. Ус хәыҷык аамҭа ҳацәцеит, ахыб рыԥсахит, ари аанда нас ишыжәбо еиԥш абас ҟарҵеит. Аклассқәа рҿы абжьара астенкақәа ԥҽны дара ишырҭахыз ала аусқәа рымҩаԥгара иалагеит. Азҵаара ирӷәӷәаны ишьҭаҳхуа ҳаналага, иара убри аренда қьаадк ыҟан, аха убригьы ареестр аҿы иарбаӡамызт, убригьы нас мчы дук аман уҳәо иҟаӡамызт. Ари ҳақәыӷәӷәеит, ирацәаны ара аҷкәынцәа гылеит, ирацәаӡаны ара, Александр Золотински-иԥа данаа, убрагьы ҳамцар амуӡеит, уа ҳцеит, иҟаз-ианыз иаҳҳәеит, Александр Золотински-иԥа апрокуратура ааишьҭит, агенеральная прокуратура аҟынтә иаан аусқәа ицоз аанкылан, абна агәашә иҿаз апечатьқәа арханы ицеит, аӡәгьы дҭамлар ҟамло. Ҩымш ҵаанӡа еиҭа иалагеит аусура. Еиҭа ианалага, еиҭа адырра ҟаҳҵан, еиҭа иааны, убас нас цәгьаԥсышьала иаанаҳкылт. Даара иԥхашьароуп иахьа Аԥсны ҳанхоны, Аԥсны аҳәаа асас иаауа агәашә ҳаиԥхьаӡо абри араион аҿы аԥсуа школ ҳамаӡамкәа, ари ԥсуаҵасгьы егьԥхашьароуп, егьхьымӡӷуп. Ҳзыҿцәажәаз аҭыԥантәи анхаҩцәа аԥсуа школ аартра жәабжь бзианы ирыдыркылеит. Аибашьра анеилгаз, уа иаартын убри ашкол аҿы афедерациа абаҩрҵәыра аганахьала, аспорт аганахьала, зегь раԥхьа убри аспортзал иҩналаз сара соуп. Иара афедерациа аиҳабы Ваграм Балабекович Алексаниан ара дынхоит ари апосиолок аҿы Цандрыԥшь. Убри ашықәс инаркны, 1998 шықәса рҟынӡа аспорт аганахьала ахәыҷқәа рзы аҵара мҩаԥысуан. Аурыс школоуп, аерманцәа рышколоуп, аԥсуа школ аҟаӡам. Уанӡа ақырҭцәа рышкол акәзар, аибашьра анеилга ашьҭахь ҳаԥсадгьыл аҿын аԥсуа школ акәхароуп иара. Еибашьыз, аибашьраан иҭахаз ихьӡ ахҵаны аԥсуа школ ахьаало рызегьы иргәаԥхоит, атәым милаҭ иҳаланхогьы зегьы иргәамԥхар ауӡом, избанзар аԥсадгьыл, ҳаԥсадгьыл аҿын аҳәынҭқарра ахьалаго Цандрыԥшьоуп. Арахь алаԥшуазар, Урыстәыла аганахьала аԥсуа школ аҟаӡамызт, аԥсуа школ ахьаало даара ҳгәы иахәоит зегьы, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит иахьа аҳәынҭқарра ахадагьы, аусҳәарҭа ахада Цандрыԥшь, рызегьы рхы еилакны иахьа убри аус иахьадгылоу, сара иахьынӡасылшо са сганахьала, саргьы ашәарҭадара аганахьала абра соуп, абри апосиолок Цандрыԥшь, ҳрыдгылоит, зегьы ҳаидгыланы аԥхьаҟа иаҳгароуп. Аԥсуа бызшәа ҿио, уи зегьы ахӡыӡаауа, ахәыҷқәа аҵарамш рҵо, иреиӷьу зеиӷьшьарақәоуп араҟа инхо аԥсуаа рзы. Ари ашкол еиҭашьақәыргылахар, арахь 500-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа ныҟәалоит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашахтиор имузеи ҿыц арацәа аҵыхраан рхы иадырхәоз амаругақәеи афотосахьақәеи инадыркны, ашахтиор ибзазашьа аиҿкаашьа зныԥшуа амаҭәарқәа рҟынӡа, иарбан иуԥымло ари амузеи аҿы? Аҭыԥ Џьанҭоу машәыршақә иалрымхит, асовет аамҭазы ашахтиорцәа реиланхарҭатә ҭыԥ ҳәа иԥхьаӡан. Мышқәак раԥхьа ҳара ҳаҭааит амузеи, шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Асовет аамҭазы араҟа аԥсҭазаара еилашуан, инхон ашахтаҿы аус зуаз. Иахьа хыԥхьаӡарала инхо 10 ҭӡык роуп, аха аԥсҭазаарагьы ԥхьаҟа ацара иаҿуп. Уажәы ҳара иаартны иҟоуп ашахтиорцәа рмузеи. Уи иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы маҷым, жәаҳәарада, иузцәырнаго ацәаныррақәагьы рацәоуп. Ашахтиор имузеи уанааҩналалак, 50 шықәса шьҭахьҟа ухьанарԥшуеит, гәхьаагарак ацуп. Араҟа еизгоуп арацәа ыҵызхуаз, рхы иадырхәоз амаругақәа, ирышьарҵоз аимаақәа, раԥхьаӡатәи арлашагақәа, ахаҳә ԥҟагақәа, иара убасгьы баша ауааԥсыра абзазараҿы рхы иадырхәоз амаҭәарқәа, афотосахьақәа. В семье у каждого практически была вот такая ручная электродрель. Такая была ножовка по дереву. Вот это, например, электродружба шахтёрская по камню. А рядом лежит дружба шахтёрская электро. А второй зал у нас посвящён жилая комната шахтёра. Там того времени мебель, кресла, картины. Например, вот вешалка, сделанная из чинаря того времени, 50-х, 60-х годов выпуска. У нас вот будильники здесь есть, как экспонаты стоят. Керамические сервизы были того времени, например, чайники. Реваз Макар-иԥа Ӷәынџьиа занааҭла ашьхатә нџьныруп, иуҳәар алшоит иԥсҭазаара зегьы ашахтаҿы аусура иазикит ҳәа. Иахьа амузеи дныҩныс-ааҩнысны афотосахьақәа данрыхәаԥшуа, дызнысыз амҩа зегьы шигәаланаршәо убарҭоуп. Иҳәоит асахьақәа рҿы иаарԥшу аҭыԥқәа зегьы шидыруа, инапы зхьымсыз акгьы шыҟам. Это колонковое сверло. Им забуривались в пласт на 2, 2,5 метра. Закладывали аммонитом, закладывали такие патрончики. Потом пыжовка называлась, пыжовали глиной, чтобы сюда всё не выбросило, а внутри взорвался этот аммонит. И это взрывалась вся масса, и потом убирали, на вагоны грузили. А это взрывозащитное освещение было. Газовые шахты же были, взрывозащитное освещение было. Искра, чтобы не получилось, чтобы... Всё вспоминаю. Каждую фотографию я знаю, где что там расположено, что было. Тҟәарчал раԥхьатәи ашахта аартын 1935 шықәса рзы. Иааидкылан иҟан ашахтқәа ааба, аха абыжьбатәи аус замуӡеит. Реваз Макар-иԥа игәалаиршәоит, усҟан ашахтиорцәа рҳабла ҳәа изышьҭаз Аҟармара, Џьанҭоу, Кәазану уҳәа инхоз рхыԥхьаӡара акырӡа ишырацәаз, уаҟа ишеиҿкааз ашколқәа, ахәышәтәырҭақәа, акинозалқәа уҳәа. Ну, шахтёрский труд это всегда. И оценивали его совсем по-другому. Люди хорошо зарабатывали, хорошо жили, покупали машины. Иахьа Џьанҭоу аҳаблаҿы инхо 10 ҭӡык роуп. Иара уаналсуа иубоит усҟантәи аамҭазы иргылаз аҩнқәа рымҽхак шыҭбааз, рхаҭабзиарагьы шыҳаракыз. Иахьа ахыбрақәа реиҳарак амаҟа ахыҵәахьеит. Хәеихагылак змоу ҩнык аҿы ҭаацәак нхоит, авараҿы игылоу ҩ-ҭаацәарак, абас иналаршә-ааларшәны, зынхарҭақәа казмыжьыз иахьа рҳаблаҿы аус аиҿкаара рҽазыршәеит. Амузеи рлагала шалоу, иахьазы атуристцәагьы рҭаауа ишалагаз. Это наш бывший универмаг на посёлке. Давайте, говорит, откроем музей. Ну, были разные мнения. Это очень большая работа. Мы все безработные здесь, пенсионеры остались на посёлке. Сделали ремонт, и вот пока шёл ремонт, в основном у самого дома, у него было очень много экспонатов, и вот он принёс и то, что соседи принесли, и то, что мы все как-то со старых заброшенных квартир где-то что-то нашли, то, что подходит для экспонатов в музей. Собрали и сделали. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аекскурсиа цон. Аԥсшьаҩцәа даара азҿлымҳара аҭан иазыӡырҩуан ирзеиҭарҳәоз, имаҷмызт азҵаарақәагьы, ирбоз зегьы иџьашьатәын дара рзы. Тҟәарчал ашахтиорцәа ахьынхоз аҭыԥқәа иахьа иҭацәуп ҳәа ҳдыруан, аха Џьанҭоу аҳабла ҳазааигәахо ҳаналага, аԥшӡара ҳахнахит. Абна зхыҵәаз иахьа иқьаԥҭоу аҩнқәа рхатәы ԥшӡара рымоуп. Жәаҳәарада, ари аныҟәара акы иалымҩашьо аемоциақәа ҳазцәырнагоит ҳәа азгәарҭон атуристцәа. Когда мы здесь ехали, да, вот всё выше, выше подымались, и по дороге поднимаемся, музей. Ну, честно, тут уже такой интерес был, ну как? Тут всё заброшено, людей не видно, там три человека, а тут музей. Ну, и решили, что обязательно после водопадов обязательно зайдём, потому что это очень интересно, потому что мы даже не понимали, шахтёрские города, да, а какую руду? Вот нам в голову пришло, что там железную руду добывали, оказывается, коксовый уголь, да. То бишь настолько интересно, я очень люблю музеи, да, но здесь просто как такая неожиданность, просто очень приятная. То бишь у меня муж в восторге, ребёнок в восторге, друзья в восторге. Мы вообще вот прям всё стоим у машины, обсуждаем вообще, как круто, что мы зашли. Конечно, потрясающе. То есть оно как бы такое очень двойственное. С одной стороны, мы восхищаемся той красотой, которая была здесь, она видна ещё, осталась, слава богу. И, конечно, печально видеть всё это разрушенное. Но радует то, что всё-таки возрождается, хоть что-то начинает строиться, это прям очень заметно. Анкьа аԥсҭазаара ахьеилашуаз, ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа, аклубқәа ахьыҟаз, ҩнаҭацыԥхьаӡа аџьџьаҳәа ацәажәабжь ахьыҩныҩуаз, иахьа ҭынчроуп. Аха аригьы даҽа гьамак рзаҵоуп ацивилизациа иарааԥсахьоу аԥсшьаҩцәа. Аԥсабара аԥшӡара иҭалаҳау Џьанҭоу аемоциақәа узынрыжьуеит, даҽазныкгьы уаҭаарц иухоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоуп. Арра маҵзурахьы ианаԥхьо аҭоуба шьҭарҵеит. Традициала ишаԥу еиԥш, аҭоубадкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә еиҿкаан атәылахьчара аминистрраҿы. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Арра иргаз арԥарцәа рыбжьы ҭыганы аҭоуба шьҭарҵоит, дара мызкы иалагӡаны азеиԥш арҭ ҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Уи аан арҵаратә центр аҿы аҿар атактикатә, амцатә, ацәаҳәа ақәгыларатә, азеиԥш артә ҟаԥҵа уҳәа рыла иазыҟарҵон. Изҭоубап сыра Тәуаԥшьа ишақәнаго иҽынасыгӡо, сыжәлари, сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи, Аконституциа аԥшьагылашьеи хаҵареи иҽызыхьчо. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Ҿыц иааԥхьо аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Ҳзыҿцәажәаз арԥарцәа арра ахаҵара уланааӡоит ҳәа рыԥхьаӡоит. Ҳашьцәа, аиҳабацәа, ҳабацәа зхысыз зегьы ҳаргьы ҳахысроуп уи зегьы. Ҳахымскәа ус иауӡом. Арра аҷкәын иҟынтәи ахаҵа ҟанаҵо. Уи азыҳәан арра даараӡа ихадоуп ахаҵа изыҳәаны. Арратә маҵзура ахысра иалагаз арԥарцәа рҭаацәа, рҭынхацәа аныҳәатә усмҩаԥгатә иаҭааит, адныҳәаларақәеи азеиӷьшьарақәеи рзыркуеит. Аиҳабацәа убас ирҳәон ҳабдуцәа рхаан, арра ирымго хаҵа изымцо анцәа дуимҭааит ҳәа. Убри ажәа нарыгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, иахьатәи аҿар гәыбылра рыла иазнеиуеит руалԥшьа анагӡара, аманшәалара рықәзааит, абџьар акра рықәшәозаргьы, аныҳәақәа раан, ахысыбжьқәа дыргоит. Игәырӷьаҵәа, рыԥсадгьыл абџьар аназыркуа, агәырӷьара азыҳәан иазыркуа ада, аԥаира азыҳәан иркра ада, еибашьрак рымбо, цәгьарак рымбо, абас ахәыҷқәа иахьа сыҷкәынгьы абрара дахысуеит. Абригьы днарыдгылан иҩызцәа зегьы иааилагылоу зегьы-зегьы агәырӷьара, аччара роуны рыԥсҭазаара дара ишырҭаху убас анцәа иҟаиҵа. Сыҷкәын аиҳабы арратә училище дҭоуп, сынтәа аԥшьбатәи акурс ахь диасит, ари аҩбатәи сыҷкәын иоуп, арра абыржәы иԥхьан, арра дыргеит. Ҳгәгьы еиҭамтәеит, иаҳдыруан ҳаҷкәынцәа роуп шыруалԥшьоу, убри азыҳәаны ҳара уи иаргьы даргьы рҩыџьагьы ажәак мҳәаӡакәа руалԥшьа ахьаанагӡара инеит. Асолдаҭцәа Аԥсны арбџьар мчқәа рҿы арратә маҵзураҵәҟьа ахысра иалагоит, аҭоуба анышьҭарҵалак, архәҭақәа ирхырыԥхьаӡалоит. Ибзианы рхы аадырԥшит аӡыҟаҵаратә центр аҿы, иазыхиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, издыруеит ишазыхиоу, даараӡа ибзианы иазнеит, ираҳҭоз апрограммақәа зегьы ишахәҭаз иахысит. Абри арҵәыра аганахьала есышьыжьымҭан иҳамоуп, апрограмма ишаҳәо ала ҳақәныҟәо, иазааҳҵоит аԥхьатәқәа, аустави ҳәа егьырҭ иара убас апрограммақәа, апрограмма ишаҳәо ала ҳацныҟәо убыс идҳарҵоит, ибзиангьы игәныркылеит. Гәацԥыҳәала иазнеиуа ыҟоуп, избанзар, иреиҳау аҵараиурҭақәа иалгахьазгьы иаауагьы бзианы иҟоуп, хәыҷ бзиақәагьы ашкол нахысгьы иаақәо ыҟоуп. Ибзианы иазнеиуеит, аха хәыҷык абри абаҩрҵәыра аганахьала иҵегьы иӷәӷәазар ҳҭахын. Аҭоуба шьҭаҵара, аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 500 екземпляр инарзынаԥшуа арҵага методикатә шәҟәқәеи аурыс классикцәа рсахьаркыратә литературеи ҳамҭас иаҭан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анаукатә библиотека. Уи иалыршахеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество иҟанаҵаз адгыларала. Россотрудничество анапхгаҩы Дмитри Федотов иҳәеит, ашәҟәқәа рсиа ашьақәыргылараан ишахәаԥшуа иреиҳаӡоу аҵараиурҭа абиблиотека афонд иамам ҳаамҭазтәи алитература рыдгалара. Ашықәс нҵәаанӡа иазԥхьагәаҭоуп иҵегьы ашәҟәқәа раагара. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьазы. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иаҳҭахуп шәыҟазар ҳканал аҿы.